Ay, ya tengo San Martín para comer. Guapo, guapo, joder. Guapo. Guapo. Otro que ronca. Y van tres. ¿Ves que ronca? Sí, tú, el Escacho y el San Martín. ¿Qué vamos? ¿Estrenar la vara por fin o qué? Sí. A ver cómo dobla eso. Bueno, ahí en la vara. ¡Fuga! ¡Oy, oy, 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 oy! A ver, esa estrena, ¿qué será? ¿Qué será? Es pálido, es pálido. Yo no sé si será Luis. Lo han puesto por Lubina. Ahí está, la estrena. Y aferrará uno. Seguro.
¡A perlana! Cabra. Mira. Mira. ¡Ya! ¡Ya! ¡Qué gorda! Una cabra, un cabrón. ¡Te da vergüenza! ¡Qué cuestión! Bueno, la estrena... Ah, se está entrando bien la soga, Señor, poquita... Pero es como comerse apenas la Empezaste lento, pero... ¿Qué dices? No me la pena venir a las 7 de la mañana. Buscamos a las 12, a las 12. Sí, no. Vaya. Para el próximo día no madrugo, ¿eh? Quedamos tomando copas. Dificilísimo. No, es jodidísimo. ¿Y entiendo? No, dan a fondo.